动死不攀援，恶死死不化缘，生死不求缘，随缘不变，不变随缘。报定我们三大种子，舍命为佛事，照命为本事，正命为生事。即是名理，名理即是。推行主心脉心传，问自己是不真，问自己是不贪，问自己是不求，问自己是不自私，问自己是不自利，问自己是不打妄妄语，问自己是不弃参，是不是依不离体。
爱为佛菩萨，我说阿弥陀经如是我闻，一切佛在舍卫国及数集故如言，于那比丘僧揭皆是那罗汉中所知之长老舍利弗，摩诃目犍连，摩诃迦叶，摩诃迦旃耶，摩诃俱胝罗尼，波罗僧揭谛，梵陀揭难陀。楼楼教梵菩提，宾陀卢波罗多伽留多夷，摩诃揭谛，波罗僧揭谛，耨罗多如是等诸大弟子，名诸菩萨摩诃。闻是利发王子阿逸陀菩萨，见多尔帝菩萨，长清净菩萨，毗卢遮等诸大菩萨，即是地藏经等无量诸天大众之阿悉陀告长老舍利弗，众生希望我是万亿佛土，有时皆名灭极乐极诸有佛，好阿弥陀，今现在说法舍利弗，彼度而故名。为极乐，即我众生无有众苦，当受诸乐，故名极乐。由舍利弗，彼乐国土即众难顺，即众罗网，即众含蓄，皆是自报求杂为。是故彼国名为极乐，由舍利弗，极乐国土有七宝池，八功德水，充满其中，此地悬依金沙菩提，四边皆道金银琉璃玻璃合成，上有楼阁一，一金银琉璃玻璃遮具，遮遮玛瑙而言是具，遮中莲花大如车轮，金色金光，黄色黄光。紫色紫光，白色白光，微妙相接，舍利弗，极乐国土成就如是功德庄严，由舍利弗，彼我国土常作天界，黄金为粒，昼夜流逝。悉度众生常以净当歌一个，宝华供养大梵十万亿佛，即是十环道本故，梵之净心舍利弗，极乐国土成就如是功。
舍利弗，彼国常有种种奇妙杂舍之鸟，白鹅宫阙鹦鹉舍利迦陵频切共鸣之鸟，彻彻众鸟昼夜六时诸恶压音即因言常无更无力提不提风八声道风如是等法嫉妒众生闻是因已皆悉念佛念法念僧舍利弗如为之鸟是之最貌所生所以者何必我我度无三恶道舍利弗即我我度上无恶道之名何况有时是诸众鸟皆是阿弥陀佛雨林白云仙流变化所作舍利弗彼我我度微风吹动诸宝行树及宝罗王诸微妙音譬如百千众乐同时具足闻是音者自然皆生念佛念法念僧之心舍利弗即阿耨成就如是功德庄严舍利弗于如意云何必佛何故好阿弥陀舍利弗彼佛光明无量巧施方果无作障碍是故号为阿弥陀由舍利弗彼佛寿命其极人民无量无边而生极界故名阿弥陀舍利弗阿弥陀佛成佛以来于今世界有舍利弗彼佛有无量无边声闻弟子皆阿罗汉非是所数之所能知诸菩萨众亦无如是舍利弗彼佛国度成就如是功德庄严有舍利弗极乐国度众生成者皆是跋毗跋致其中多有一生不住其数生多非是算数所能知的但可以无无边的生即说舍利弗众生闻者应当发愿愿生彼国所以者何得于如是诸上善人聚会以诸舍利弗如可以少善根福德因缘得生彼国舍利弗若有善男子善女人闻说阿弥陀佛知之名号若一日若二日若三日若四日若五日若六日若七日一心不乱其人临命终生
阿弥陀佛，与诸神众现在其间，世人众生心不颠倒，即得往生阿弥陀佛极乐国土舍利弗，我见舍利无所施耶，饶有众生知错者，应当发愿生彼国土舍利弗。如我今者赞叹阿弥陀佛不可思议功德之力，东方已有二处彼佛，须弥相佛、大须弥佛、须弥王佛、妙音佛，如是等恒河沙诸诸佛，若以即够诸王上舍相，颠覆三千大千世界，所证是也。汝等众生难信，是称赞不可思议功德，一切诸佛所护念经舍利弗，南方世界有日月灯佛，明文王佛，大眼前佛，须弥灯佛，无量金金佛，如是等恒河沙数诸佛，若以即够诸王上舍相，遍覆三千大千世界，所证是也。汝等众生当心持称赞不可思议功德，一切诸佛所护念经舍利弗，西方世界有无量寿佛、无量强佛、无量壮佛、大王佛、大明佛、宝相佛、金光佛，如是等恒河沙数诸佛，若以即够诸王上舍相，遍覆三千大千世界，所证是也。汝等众生当心持称赞不可思议功德，一切诸佛所护念经舍利弗，每方世界有眼见佛、最胜音佛、难居佛、日生佛王明佛、如是等恒河沙数诸佛，各以其国诸王上舍相，遍覆三千大千世界，所证是愿。汝等众生当心持称赞不可思议功德，一切诸佛所护念经舍利弗，下方世界有狮子佛、明文佛、明光佛、达摩佛、瓦庄佛、智瓦佛、如是等恒河沙数诸佛，若以其够诸王上舍相，遍覆三千大千世界，所称是愿。汝等众生难念持称赞不可功德，一切诸佛所护念经舍利弗，上世界有梵音佛、诸王佛、向上佛、向王佛、大眼
cha sơ bảo a yên sừng phô sô lô sư văn phô bảo a tử phô chén y chế y phô ngũ sư mi sàn phô rư sư đơn hân hơ sa chú chú phô gợi y chí ô chú văn sang sơ chơ biên phô chán chén đá chén sư chén chỗ chân sư yê rú đăng chung chân đăng xin chư chân gian bù gơ sư y bùng đất y chế chú vô sùa hù niên chinh sơ lì phu y rú y yên hờ hờ hù minh vây y chế chú vô sùa hù niên chinh sơ lì phu rào yêu chán nán dư xa lì rơ vân chư chinh sâu chư chân chí vân chú vô minh chán nán dư xa lì rơ chế vây chí chế chú vô chư xô hù niên chế lơ bù tuệ đoàn yì rơ niêu đô lô sát niêu sát phù chư gu sơ lì phu rú đan chế đan xin châu vô yì dì thu vô chùa chùa sơ lì phu rào yâu rần yì vã yên yên vã yên đăng vã yên yì chân ơ mi chùa phu của chơ chư chú rần đăng chế tơ bù thuê chuan yì đô lô san miêu san phù thi vi vô đu rô y sân rô chín sân rô đăng sân sư gu sơ lì phu su sa nan sư sa ni rơ rau yau xin thơ yên đăng hoa yên sân bi vô đu sơ lì phu rô a chín thơ chân san chu vô bu ca sư y gung ta bi chu vô đăng y chân san vô bu ca sư y gung ta so sư yên sư cha mô ni phổ năng vây chân nan si yêu chư sư nan y so bu vô du cho ở chư chế cho chiến cho bàn não cho chúng sanh cho miệng cho chúng ta nhiều đồ lót san nhiều san bồ thì vậy cho chúng sanh cho sư y chế sư chiến nan xin chư pha sơ lì phục đang chư vô ý vô cho ở chư xin sư nan sư tờ nhiều đồ lô giam miêu giam bù đi vây chế sư chế sô chư xin chư phát chư vây sân nan phô sô chư chinh y sơ lì phô chí chú bi chiêu y chế sư chiên thiên rân ơ siêu lô đơn văn phô xô xô hoàn si xin châu xô li ơ chi phô xô ơ mi đô chi bái chế chế sang ngân bân tơ sân chinh đô tô lô ni nơ mô ơ mi đô bơ yê đô tô yê đô yê đô đi yê đô ơ mi đi đô bơ bi ơ mi đi A mi li do vi sa lần di a mi li do ya lần do je mi ni je je no je do ya vi do bờ hờ na mô a mi do bờ ye do je do ye do di ye do a mi li do bờ bi a mi li do di dan bờ bi a mi li do vi sa lần di a mi li do bi sa lần đô chế mi ni
Phở Yê Đô Tô Chê Đô Nhô Đi Yê Tô Mi Đi Đu Phở Bì Ơ Mi Đi Đô Di Đăng Phở Bì Ơ Mi Đi Đô Bì Sa Lần Di Ơ Mi Đi Bì Sa Lần Đô Chê Mi Đi Chê Chê Nô Chư Đô Chà Lì Sô Đơ Rơ Rơ Yê Đô Chư Sán Sư san do la che to so pa nan san do la che to so pa nan san do la che to so pa nam mô đà vang quang vô a yên chinh nam mô đà vang quang vô a yên chinh nam mô đà vang quang vô a yên chinh nam mô chang chư sư phật vô Nam mô Chang Chư Sư Phật Pháp, Nam mô Chang Chư Sư Phật Sơn, Nam mô Bổn Sư Sư Gia Mâu Ni Phật, Nam mô Đà Bi Quan Sư Yên Phụ Sa, Nam mô Minh Nhân Chiếu Cố Đi Giang Quang Phụ Sa, Nam mô Chí Giáo Ơ Năn Tô Chân Trơ, Nam mô Chang Chư Sư Phật Pháp, Nam mô Chang Chư Sư Phật Pháp, Nam mô Chang Chư Sư Phật Sơn, Nam mô Bổn Sư Sư Gia Mâu Ni Phật, Nam mô Đà Bi Quan Sư Yên Phụ Sa, Nam mô Minh Nhân Chiếu Cố Đi Giang Quang Phụ Sa, Nam mô Chí Giáo Ơ Năn Tô Chân Trơ, Nam mô Chang Chư Sư Phật Pho, Nam mô Chang Chư Sư Phật Pháp, Nam mô Chang Chư Sư Phật Sơn, Nam mô Bổn Sư Sư Gia Mâu Ni Phật, Nam mô Đà Bi Quan Sư Yên Phụ Sa, Nam mô Minh Nhân Chiếu Cố Đi Giang Quang Phụ Sa, Nam mô Chí Giáo Ơ Năn Tô Chân Trơ, Vị Phổ Vị Ba Vị Sơn, Vị Phổ Lượng Trụ Tôn, Vị Pháp Lý Hữu Tôn, Vị Sơn Trung Trung Tôn, Vị Phổ Tịnh, Vị Pháp Tịnh, Vị Sơn Tịnh, Vị Phổ Vị Pháp Vị Sơn, Vị Phổ Lượng Trụ Tôn, Vị Pháp Lý Hữu Tôn, Vị Sơn Trung Trung Tôn, Vị Phổ Tịnh, Vị Pháp Tịnh, Vị Sơn Tịnh, Vị Phổ Vị Pháp Vị Sơn, Vị Phổ Lượng Trụ Tôn, Vị Pháp Lý Hữu Tôn, Vị Sơn Trung Trung Tôn, Vị Phổ Tịnh, Vị Pháp Tịnh, Vị Sơn Tịnh, Phổ Tư Tổ Tạo Chủ Ở Ye, Thế Yêu Vũ Sư Thanh Chân Chư, Chúng Sanh Y Chư Sở Sanh, Y Thế Phổ Tư Thế Chán Huy, Yêu Tịnh Tổ Tạo Chủ Ở Ye, Thế Yêu Vũ Sư Thanh Chân Chư, Chúng Sanh Y Chư Sở Sanh, Y Thế Yêu Tịnh Thế Chán Huy, Vũ Hân Tổ Tạo Chủ Ở Ye, Thế Yêu Vũ Sư Thanh Chân Chư, Chúng Sanh Y Chư Sở Sanh,
一切苦恨皆忏悔，众生无边誓愿度，烦恼无尽誓愿断，法门无量誓愿学，佛道无上誓愿成，众生无边誓愿度，烦恼无尽誓愿断，法门无量誓愿学，佛道无上誓愿成，众生无边誓愿度，烦恼无尽誓愿断，法门无量誓愿学，佛道无上誓愿成，此心众生誓愿度，此心烦恼誓愿断，此心法门誓愿学，此心佛道誓愿成，此心众生誓愿度，此心烦恼誓愿断，此心法门誓愿学，此心佛道誓愿成，此心众生誓愿度，此心烦恼誓愿断，此心法门誓愿学，此心佛道誓愿成。唵波拉摩林陀宁娑婆诃。唵波拉摩林陀宁娑婆诃。唵波拉摩林陀宁娑婆诃。唵阿卢勒吉娑婆诃。唵阿卢勒吉娑婆诃。唵阿卢勒吉娑婆诃。唵布布地利揭多利丹多耶多耶。唵布布地利揭多利丹多耶多耶。唵布布地利揭多利丹多耶多耶。唵三昧耶萨埵哇。唵三昧耶萨埵哇。唵三昧耶萨埵哇。南无萨瓦丹多耶多瓦勒智利安三波拉三波拉哎吽，南无萨瓦丹多耶多瓦勒智利安三波拉三波拉哎吽，南无萨瓦丹多耶多瓦勒智利安三波拉三波拉吽，南无苏鲁波耶兰多耶多耶达智多安苏鲁苏鲁波拉苏鲁波拉苏鲁娑婆诃，南无苏鲁波耶兰多耶多耶达智多安苏鲁苏鲁波拉苏鲁波拉苏鲁娑婆诃。南无苏鲁波耶兰多耶多耶达智多安苏鲁苏鲁波拉苏鲁波拉苏鲁娑婆诃。唵哇哇哇哇哇，唵哇哇哇哇哇，唵哇哇哇哇哇。南无三曼多摩多那哇，南无三曼多摩多那阿哇，南无三曼多摩多那阿哇，南无六宝如来，南无宝胜如来，南无妙色胜如来，南无广博胜如来，南无离不畏如来，南无甘露王如来，南无阿弥陀如来，南无多宝如来，南无宝胜如来，南无妙色胜如来，南无广博胜如来，南无离不畏如来，南无甘露王如来，南无阿弥陀如来，南无多宝如来，南无宝胜如来，南无妙色胜如来，南无广博胜如来，南无离不畏如来，南无甘露王如来，南无阿弥陀如来。周家持行法师
不吃喝加重佛子愿解万万色千贪速度有名生净土为三宝发菩提究竟得生无上道功德比无边尽未来一切佛子同法师成就加持法师时菩萨合家中有情愿解八万色简单速度有名成净土为三宝发菩提究竟得生无上道功德无边尽未来一切有情同法师成就加持安如水不舍何家中古魂愿解八万色千贪速度有名成净土为三宝发菩提究竟得生无上道功德无边尽未来一切古魂同法师汝等佛子中我今次入宫此时便此法一切佛子功愿以此功德不计一切此时以佛子皆功成佛道汝等有情众我今次入宫此时便此法一切有情功愿以此功德不计一切世事亦有情皆功成佛道汝等古魂众我今次入宫此时便此法一切无魂功愿以此功德不计一切世事亦古魂皆功成佛道行深般若波罗蜜多时，照见五蕴皆空，度一切苦厄，舍利子，色不异空，空不异色，色即是空，空即是色，受想行识，亦不如是，舍利子。此诸法空相，不生不灭，不垢不净，不增不减。是故空中无色，故照相行识，无眼耳鼻舌身意，无色声香味触法，无眼界乃至无意识界，无明意，无明尽，乃至无老死。无老死寂，无垢寂灭道，不知以无得，以我所得故，菩提萨埵依般若蜜多故，心故化碍，无碍故，无有恐怖，远离颠倒梦想，究竟涅槃，三世诸佛依般若波罗蜜多故。三藐三菩提，故知般若波罗蜜多是大神咒，是大明咒，是无上咒，是无等等咒，能救一切苦，真实不虚。故说般若波罗蜜多咒，即说咒曰：揭谛揭谛，波罗揭谛，波罗僧揭谛。菩提萨婆诃，南无阿弥陀佛耶，耶哆哆揭哆耶哆哆耶哆。
弥陀毗沙喃帝，阿弥利多毗沙喃多揭弥利，揭揭那俱罗迦利娑婆，南无阿弥陀佛，耶罗多揭罗耶罗帝耶罗阿弥利都婆毗阿弥利，悉檀婆毗阿弥利多毗沙喃帝，阿弥利多毗沙喃多揭弥利揭揭。遮罗迦利娑婆诃，南无阿弥陀佛，耶罗多揭罗耶罗帝耶罗，阿弥利都婆毗阿弥利多悉檀婆毗阿弥多毗沙喃帝，阿弥利多毗沙喃多揭弥利揭揭那遮罗迦利娑婆诃。是。Ah.
Oh.
Thank you.
bồ điên đầu ru ru tràn đình phổ chi sân trùng sâu chư chín thái lại ye chế vô yu niên chinh sân chi lơ của hoa cai thiền phô chi vấn phô sơ đốn cai phô huế hoàng đô trung sơ ma vô tỷ duyên sư phạm sản sư ý chế phổ ý chế phù sa bô hờ sa mô hờ bô rê bô lô mi. Hãy
la ma sa la lo le man lo man lo ni ma sa la ma ni ma lo lo yo man lo pa na sa ta ra le vi sa ti vi la ma sa la lo le man lo ni ma sa la ma ni ma hu san lo lo yo man lo pa na sa ta ra le vi sa ti vi la ma sa la lo le man lo mani ma ho san do lo yom man so pa na ju do na li bi ju di bi la ma ju la lo li van do van do ni ma ju la mani ma ho san do lo yom man so pa na ju do na li bi ju ma ju la lo li van do van do ni ma ju la mani ma ho san do lo yom man so pa na ju do na li bi ju di bi la ma ju la lo li van do van do ni ma sa la ma ni ma hu san do lo yom man so pa na ju do bi ju di bi la ma sa la lo li van do van do ni ma sa la ma ni ma hu san do lo yom man so pa na ju do na li bi ju di bi la ma sa la lo li van do van do ni ma sa la ma ni ma hu san do lo yom man so pa na ju do bi ju di bi la ma sa la lo li van do van do ni ma sa la ma ni ma hu san do lo yom man so pa na ju do na li bi ju di bi la ma sa la lo li van do van do ni ma sa la ma ni ma hu san do lo yom man so pa na ju do ni la ma ju la lo li van do van do ni ma sa la ma ni ma hu san do lo yom man so pa na ju do na li bi ju di bi la ma ju la lo li van do van do ni ma sa la ma ni ma hu san do lo so pa na ju do na li bi ju di bi la ma ju la lo li van do van do ni ma sa la ma ni ma hu san do lo yom man so pa na ju do na li bi ju di bi la ma ju la lo li van do van do ni ma sa la ma hu san do lo yom man so pa na ju do na li bi ju di bi la ma ju la lo li van do van do ni ma sa la ma ni ma hu san do lo yom man so pa na ju do na li bi ju di bi la ma ju la yan do man do ni ma sa la ma ni ma hu san do lo yom man so pa na ju do na li bi ju di bi la ma ju la lo li van do ni ma sa la ma ni ma hu san do lo yom man so pa na ju do bi ju di bi la ma ju la lo li van do ni ma sa la ma ni ma hu san do lo yom man so pa na ju do na li bi ju di bi la ma ju la lo li van do ni ma sa la ma ni ma hu san do lo yom man so pa na ju do bi ju di la ma ju la lo li van do ni ma sa la ma ni ma hu san do lo yom man so pa na ju do na li bi ju di bi la ma ju la lo li van do ni ma sa ma hu san do lo yom man so pa na ju do na li bi ju di bi la ma ju la lo li van do ni ma sa la ma ni ma hu san do lo yom man so pa na ju do na li bi ju di bi la ma ju la lo li van do ni san do lo yom man so pa na ju do na li bi ju di bi la ma ju la lo li van do ni ma sa la ma ni ma hu san do lo yom man so pa na ju do na li bi ju di bi la ma ju la lo li do ni ma sa la ma ni ma hu san do lo yom man so pa na ju do na li bi ju di bi la ma ju la lo li van do ni ma sa la ma ni ma hu san do lo yom man so pa na ju do na li bi ju di bi la ma ju la do li ma sa la ma ni ma hu san do lo yom man so pa na ju do na li bi ju di bi la ma ju la lo li van do van do ni ma sa la ma ni ma hu san do lo yom man so pa na ju do na li bi ju di bi la ma ju la do li ma sa la ma ni ma hu san do lo yom man so pa na ju do na li bi ju di bi la ma ju la lo li van do ni ma
ba ni ma hu sen do lo yo man so pa na je do na li bi do li bi la ma je la do li ba ma ba ni ba sa la ba ni ma hu sen do lo yo man so pa na je do na li bi je li bi la ma je la do li ba ma do ni ba sa la ba ni ma hu sen do lo yo man so pa na je do na li bi je li ba sa la do li ba ma văn đô ni ba sa la ba ni ba hu sen đô lo yo man so pa na je do na li bi je li bi la ba sa la do li văn đô văn đô ni ba sa la ba ni ba hu sen đô lo yo man so pa na je do bi je li bi la ba sa la do li văn đô văn đô ni ba sa la ba ni ba hu sen đô lo yo man so pa na je do na li bi je li bi la ba sa la đô li văn đô văn đô ni ma sa la ba ni ma hu sen đô lo yo man so pa na je do bi je li bi la ba sa la đô li văn đô ni ma sa la ba ni ma hu sen đô lo yo man so pa na je do na li bi je li bi la ba sa la đô li văn đô ni ma sa la ba ni ma hu sen đô lo yo man so pa Nali bi sa ni bi la ba sa la do li man do van do ni ba sa la ba ni ba hu sen do lo yo man so pa na je do nali bi sa ni bi la ba sa la do li man do van do ni ba sa la ba ni ba hu sen do lo yo man so pa na je do hi la ya la do li man do van do ni ma sa la ba ni ma hu sen do lo yo man so pa na je do na li bi je li bi la ma je la do li man do van do ni ma sa la ba ni ma do yo man so pa na je do na li bi je li bi la ma je la do li man do van do ni ma sa la ba ni ma hu sen do lo yo man so pa na je do na li bi je li bi la ma je la do li man do sa la ba ni ma hu sen do lo yo man so pa na je do na li bi je li bi la ma je la do li man do ni ma sa la ba ni ma hu sen do lo yo man so pa na je do na li bi je li sa la do li man do ni ma sa la ba ni ma hu sen do lo yo man so pa na je do na li bi je li bi la ma je la do li man do văn đô ni ma sa la hu sen đô lo yo man so pa na je do na li bi je li bi la ma sa la do li văn đô ni ma sa la ba ni ma hu sen đô lo yo man so pa na je do na li bi je li bi la ma sa la do li văn đô ni sen đô lo yo man so pa na je do na li bi je li bi la ma sa la do li văn đô ni ma sa la ba ni ma hu sen đô lo yo man so pa na je do na li bi je li bi la ma sa la do li văn đô ni ba ni ma hu sen đô lo yo man so pa na je do na li bi je li bi la ma sa la do li văn đô ni ma sa la ba ni ma hu sen đô lo yo man so pa na je do na li bi je li bi la sa la do li văn đô ni ma sa la ba ni ma hu sen đô lo yo man so pa na je do na li bi je li bi la ma sa la do li văn đô ni ma sa la ba ni ma hu sen đô lo yo man so pa na je do bi je li la ma sa la do li văn đô ni ma sa la ba ni ma hu sen đô lo yo man so pa na je do na li bi je li bi la ma sa la do li văn đô ni ma sa la ba ni ma hu sen đô lo yo man so pa bi je li bi la ma sa la do li văn đô ni ma sa la ba ni ma hu sen đô lo yo man so pa na je do na li bi je li bi la ma sa la do li văn đô ni ma sa la ba ni ma hu sen đô lo yo man so pa na na li bi je li bi la
la ma sa la lo le van do van do ni ma sa la ba ni ma u sin do lo yo man do ba ta zo do a o na li bi zo di bi la ma sa la lo le van do van do ni ma sa la ba ni ma u sin do lo yo man do ba ta zo do Di sa di la ba sa la do li man do man do ni ba sa la ba ni ma u sin do lo yo man do pa da sa do a na li bi sa di di la ba sa la do li man do ni ba sa la ba ni ma u sin do lo yo man do pa Di sa di la ba sa la do li man do ni ba sa la ba ni ma u sin do lo yo man do pa da sa do Bi sa di bi la ba sa la do li man do ni ba sa la ba ni ma u sin do lo so pa da sa do na li bi sa di bi la ba sa la do li man do ni ba sa la ba ni ma u sin do lo yo man do pa da sa do na li bi sa di Ba-ni-ma-u-sin-du-lu-yum-man-so-pa-ta-ju-do Di sa di la ba sa la do li man do ni ba sa la ba ni ba u sin do lu yo man do pa da ju do na na li di sa di bi la ba sa la do li man do ni ba sa la ba ni ba u sin do lu yo man do pa da ju do na li di sa di bi la ba sa la do li man do ni ba sa la ba ni ba u sin do lu yo man do pa da ju Tony, a jala, me, do, bowling, and the,
mi ni du bo li nan la ye ning che li chư tu ni a ja la mi ni du nan la ye ning che li chư tu ni a ja la mi ni du bo li nan la ye ning che li chư tu ni a ja la mi ni du bo li nan la ye ning che li chư tu ni a ja la mi ni du bo li nan la ye ning che li chư tu ni a ja la mi ni du Ning che li chư tu ni a ja la mi ni du bo li nan la ye ning che li chư tu ni a ja la mi ni du bo li nan la ye ning che li chư tu ni a ja la mi ni du bo li nan la ye ning che li chư tu ni a ja la mi ni du bo li nan la ye ning che li chư tu ni a ja la mi ni du bo li nan la ye ning che li chư tu ni a ja la mi ni du bo li nan la ye ning che li chư tu ni a ja la mi ni du bo li nan la ye ning che li chư tu ni a ja la mi ni du bo li nan la ye chư tu ni a ja la mi ni du bo li nan la ye ning che li chư tu ni a ja la mi ni du bo li nan la ye ning che li chư tu ni a ja la mi ni du bo li nan la ye ning che li chư tu ni a ja la mi ni du bo li nan la ye ning che li chư tu ni a ja la bồ li nan la ye ning che li chư tu ni a ja la mi li du bồ li nan la ye ning che li chư tu ni a ja la mi li du bồ li nan la ye ning che li chư tu ni a ja la mi li du bồ li nan la ye ning che li chư tu ni a ja la mi li du bồ li nan la ye ning che li mi li du bồ li nan la ye ning che li chư tu ni a ja la mi li du bồ li nan la ye ning che li chư tu ni a ja la mi li du bồ li nan la ye ning che li chư tu ni a ja la mi li du bồ li nan la ye ning che li chư tu ni a ja la mi li du nan la ye ning che li chư tu ni a ja la mi li du bồ li nan la ye ning che li chư tu ni a ja la mi li du bồ li nan la ye ning che li chư tu ni a ja la mi li du bồ li nan la ye ning che li chư tu ni a ja la mi li du bồ li nan la ye ning che li chư tu ni mi ni du bồ li nan la ye ning che li chư tu ni a ja la mi ni du bồ li nan la ye ning che li Ja la mi ni du bo li nan la ye ning che li chư tu ni a ja la mi ni du bo li nan la ye ning che li chư tu ni a ja la mi ni du bo li nan la ye ning che li chư tu ni a ja la mi ni du bo li nan la ye ning che li chư tu ni mi ni du bo li nan la ye ning che li chư tu ni a ja la mi ni du bo li nan la ye ning che li chư tu ni a ja la mi ni du bồ li nan la ye ning che li chư tu ni a ja la mi ni du bồ li nan la ye ning che li chư tu ni bồ li nan la ye ning che li chư tu ni a ja la mi ni du bồ li nan la ye ning che li chư tu ni a ja la mi ni du bồ li nan la ye ning che li chư tu ni a ja la mi ni du bồ li nan la ye ning che li chư tu ni a ja la mi ni du bồ li nan la ye ning che li ja la mi ni du bồ li nan la ye ning che li chư tu ni a ja la mi ni du bồ li nan la ye ning che li chư tu ni a ja la mi ni du bồ li nan la ye ning che li chư tu ni a ja la mi ni du bồ li nan la ye ning che li chư tu ni a ja la mi ni du bồ li nan la ye ning che li chư tu ni a ja la mi ni du Ta li ning che li chư tu ni a ja la mi ni du bồ li nan la ye ning che li chư tu ni a ja la mi ni du bồ li nan la ye ning che li chư tu ni a ja la mi ni du bồ li nan la ye ning che li chư tu ni a ja la mi ni du bồ li nan la ye ning che li chư tu ni a ja la mi ni du bồ li nan la ye ning che li Ni du bồ li nan la ye ning che li chư tu ni a ja la mi ni du bồ li nan la ye ning che li chư tu ni a ja la mi ni du bồ li nan la ye ning che li chư tu ni a ja la mi ni du bồ li nan la
ye ning je li je do ni a ja la mi li ju bo li dan la ye ning je li je do ni a ja la mi li ju bo li dan la ye ning je li cha la mi li ju bo li dan la ye ning je li je do ni a ja la mi li ju bo li dan la ye ning je li je do ni a ja la mi li ju bo li dan la ye ning je li je do ni a ja la mi li ju bo li dan la ye ning je li je do ni a ja la mi li ju bo li dan la ye ning je li je do ni a ja la mi li ju bo li dan la ye ning je li cha la mi li ju bo li dan la ye ning je li je do ni a cha la mi li ju bo li dan la ye ning je li je do ni a cha la mi li ju bo li dan la ye ning je li je do ni a cha la mi li ju bo li dan la ye ning je li je do ni a cha la mi li ju bo li dan la ye ning je li je do ni a cha la mi li ju bo li dan la ye ning je li je do ni a cha la ye ning che li chư tu ni a cha la mi li ju bo li dan la ye ning che li chư tu ni a cha la mi li ju bo li dan la ye ning che li chư tu ni a cha la mi li ju bo li dan la ye ning che li chư tu ni a cha la mi li ju bo li dan la ye ning che li chư tu ni a cha la mi li ju ning che li chư tu ni a cha la mi li ju bo li dan la ye ning che li chư tu ni a cha la mi li ju bo li dan la ye ning che li chư tu ni a cha la mi li ju bo li dan la ye ning che li chư tu ni a cha la mi li ju bo li dan la ye ning che li chư tu ni a cha la mi li ju bo li dan la ye ning che li chư tu ni a cha la li dan la ye ning che li chư tu ni a cha la mi li ju bo li dan la ye ning che li chư tu ni a cha la mi li ju bo li dan la ye ning che li chư tu ni a cha la mi li ju bo li dan la ye ning che li chư tu ni a cha la mi li ju bo li dan la ye ning che li chư tu ni a cha la mi li ju bo li dan la ye ning che li chư tu ni bồ li đan la ye ning che li chư tu ni a cha la mi li ju bồ li đan la ye ning che li chư tu ni a cha la mi li ju bồ li đan la ye ning che li chư tu ni a cha la mi li ju bồ li đan la ye ning che li chư tu ni a cha la mi li ju ye ning che li chư tu ni a cha la mi li ju bồ li đan la ye ning che li chư tu ni a cha la mi li ju bồ li đan la ye ning che li chư tu ni a cha la mi li ju bồ li đan la ye ning che li chư tu ni a cha la mi li ju bồ li đan la ye ning che li chư tu ni a cha la mi li ju bồ li đan la ye ning che li chư tu cha la mi li ju bồ li đan la ye ning che li chư tu ni a cha la mi li ju bồ li đan la ye ning che li chư tu ni a cha la mi li ju bồ đan đan ye ning che nam mô bồ tát pha di bi sa sơ diu lu bi lu ni bồ la bơ la sơ đa tu che do ye la ơ di âm nhau dân bồ tổ ye đa chư lo an bi sa sơ bi sa bi sa sơ nam mô che di do nam mô bồ tát pha di bi sa sơ diu lu bi lu bồ la bơ la sơ ye đa tu che do ye la ơ di âm nhau dân bồ tổ ye đa chư lo an bi sa sơ bi sa bi sa sơ nam mô che di sơ nam mô bồ tát pha di bi sa sơ diu lu bi lu ni bồ la bơ la sơ đa tu che do ye la ơ di âm nhau dân bồ tổ ye đa chư lo an bi sa sơ bi sa bi sa sơ nam mô che di sơ nam mô bồ tát pha di bi sa sơ diu lu bi lu ni bồ la bơ la sơ ye đa tu che do ye la ơ di âm nhau dân bồ tổ ye đa chư lo an bi sa sơ bi sa
Tathas Bi Tathas Nam Mô Chế Di Đà Nam Mô Bồ Tát Pha Di Bi Tathas Di Lu Bi Lu Ni Bồ La Bơ La Sa Đà Tô Chế Đô Ye La Ư Di Tâm Nhau Tâm Bồ Tô Ye Đà Tư Đô An Bi Tathas Bi Tathas Bi Đà Sa Tăng Mô Chế Di Đà Nam Mô Bồ Tát Pha Di Bi Đà Sa Di Lu Bi Lu Bồ La Bơ La Sa Ye Đà Tô Chế Đô Ye La Ư Di Tâm Nhau Tâm Bồ Tát Ye Đà Tư Đô An Bi Tathas Bi Tathas Bi Đà Sa Tăng Mô Chế Di Đà Nam Mô Bồ Tát Pha Di Bi Đà Sa Di Lu Bi Lu Bồ La Bơ La Sa Ye Đà Tô Chế Đô Ye La Ư Di Tâm Nhau Tâm Bồ Tát Ye La Ư Di Tâm Nhau Tâm Bồ Tát Ye Đà Tư Đô An Bi Tathas Bi Tathas Bi Tathas Tăng Mô Chế Di Đà Nam Mô Bồ Tát Pha Di Bi Tathas Lu Bi Lu Bồ La Bơ La Sa Ye Đà Tô Chế Đô Ye La Ư Di Tâm Nhau Tâm Bồ Tát Ye Đà Tư Đô An Bi Tathas Bi Tathas Bi Tathas Tăng Mô Chế Di Đà Nam Mô Bồ Tát Pha Di Bi Tathas Lu Bi Lu Bồ La Bơ La Sa Đà Tô Chế Đô Ye La Ư Di Tâm Nhau Tâm Bồ Tát Ye Đà Tư Đô An Bi Tathas Bi Tathas Bi Tathas Tăng Mô Chế Di Đà Nam Mô Bồ Tát Pha Di Bi Tathas Lu Bi Lu Bồ La Bơ La Sa Ye Đà Tô Chế Đô Ye La Ư Di Tâm Nhau Tâm Bồ Tát Ye Đà Tư Đô An Bi Tathas Bi Tathas Bi Tathas Tăng Mô Chế Di Đà Nam Mô Bồ Tát Pha Di Bi Tathas Lu Bi Lu Bồ La Bơ La Sa Đà Tô Chế Đô Ye La Ư Di Tâm Nhau Tâm Bồ Tát Ye Đà Tư Đô An Bi Tathas Bi Tathas Bi Tathas Tăng Mô Chế Di Đà Nam Mô Bồ Tát Pha Di Bi Tathas Lu Bi Lu Bồ La Bơ La Sa Ye Đà Tô Chế Đô Ye La Ư Di Tâm Nhau Tâm Bồ Tát Ye Đà Tư Đô An Bi Tathas Bi Tathas Bi Tathas Tăng Mô Chế Di Đà Nam Mô Bồ Tát Pha Di Bi Tathas Lu Bi Lu Bồ La Bơ La Sa Đà Tô Chế Đô Ye La Ư Di Tâm Nhau Tâm Bồ Tát Ye Đà Tư Đô An Bi Tathas Bi Tathas Bi Tathas Tăng Mô Chế Di Đà Nam Mô Bồ Tát Pha Di Bi Tathas Lu Bi Lu Bồ La Bơ La Sa Ye Đà Tô Chế Đô Ye La Ư Di Tâm Nhau Tâm Bồ Tát Ye Đà Tư Đô An Bi Tathas Bi Tathas Bi Tathas Tăng Mô Chế Di Đà Nam Mô Bồ Tát Pha Di Bi Tathas Lu Bi Lu Bồ La Bơ La Sa Đà Tô Chế Đô Ye La Ư Di Tâm Nhau Tâm Bồ Tát Ye Đà Tư Đô An Bi Tathas Bi Tathas Bi Tathas Tăng Mô Chế Di Đà Nam Mô Bồ Tát Pha Di Bi Tathas Lu Bi Lu Bồ La Bơ La Sa Ye Đà Tô Chế Đô Ye La Ư Di Tâm Nhau Tâm Bồ Tát Ye Đà Tư Đô An Bi Tathas Bi Tathas Bi Tathas Tăng Mô Chế Di Đà Nam Mô Bồ Tát Pha Di Bi Tathas Lu Bi Lu Bồ La Bơ La Sa Đà Tô Chế Đô Ye La Ư Di Tâm Nhau Tâm Bồ Tát Ye Đà Tư Đô An Bi Tathas Bi Tathas Bi Tathas Tăng Mô Chế Di Đà Nam Mô Bồ Tát Pha Di Bi Tathas Lu Bi Lu
bồ la bơ la dơ ye la đô chê đô ye la ơ đi ân nhô ân bù tôi sa dư đô vi dơ dư vi dơ bi dơ dơ ân mô chê đi dơ nam mô bồ chê pha đi bi dơ dơ dư lu vi lu li bồ la bơ la dơ đa do chế độ ye la ơ đi âm nhau dân bồ đề ye đa chư đô ân bi sa chư bi sa bi sa chư dân mô chế đi do nam mô bồ chế ba ni bi sa chư yu lu bi lu bồ la bơ la chư ye đa do chế độ ye la ơ đi âm nhau dân bồ đề ye đa chư đô ân bi sa chư bi sa bi sa dơ dân mô chê đi dơ nam mô bồ chê pha đi bi sa dơ dư lu vi lu li bồ la bơ la sơ đa thô chê đô ye la ơ đi âm nhau dân bù tô ye đa dư đô ân bi sa dư bi sa bi sa dơ dân mô chê đi dơ nam mô bồ chê pha đi bi sa dơ dư lu vi lu li bồ la bơ la dơ ye đa thô chê đô ye la ơ đi âm nhau dân bù tô ye đa dư đô ân bi sa dư bi sa bi sa dơ dân mô chê đi dơ nam mô bồ chê pha đi bi sa dơ dư lu vi lu li bồ la bơ la sơ đa thô chê đô ye la ơ đi âm nhau dân bù tô ye đa dư đô ân bi sa dư bi sa bi sa dơ dân mô chê đi dơ nam mô bồ chê pha đi bi sa dơ dư lu vi lu li bồ la bơ la dơ ye đa thô chê đô ye la ơ đi âm nhau dân bù tô ye đa dư đô ân bi sa dư bi sa bi sa dơ dân mô chê đi dơ nam mô bồ chê pha đi bi sa dơ dư lu vi lu li bồ la bơ la dơ đa thô chê đô ye la ơ đi âm nhau dân bù tô ye đa dư đô ân bi sa dư bi sa bi sa dơ dân mô chê đi dơ nam mô bồ chê pha đi bi sa dơ dư lu vi lu li bồ la bơ la dơ ye đa thô chê đô ye la ơ đi âm nhau dân bù tô ye đa dư đô ân bi sa dư bi sa bi sa dơ dân mô chê đi dơ nam mô bồ chê pha đi bi sa dơ dư lu vi lu li bồ la bơ la sơ đa thô chê đô ye la ơ đi âm nhau dân bù tô ye đa dư đô ân bi sa dư bi sa bi sa dơ dân mô chê đi dơ nam mô bồ chê pha đi bi sa dơ dư lu vi lu li bồ la bơ la dơ ye đa thô chê đô ye la ơ đi âm nhau dân bù tô ye đa dư đô ân bi sa dư bi sa bi sa dơ dân mô chê đi dơ nam mô bồ chê pha đi bi sa dơ dư lu vi lu li bồ la bơ la dơ đa thô chê đô ye la ơ đi âm nhau dân bù tô ye đa dư đô ân bi sa dư bi sa bi sa dơ dân mô chê đi dơ nam mô bồ chê pha đi bi sa dơ dư lu vi lu li bồ la bơ la dơ ye đa thô chê đô ye la ơ đi âm nhau dân bù tô ye đa dư đô ân bi sa dư bi sa bi sa dơ dân mô chê đi dơ nam mô bồ chê pha đi bi sa dơ dư lu vi lu li bồ la bơ la dơ đa thô chê đô ye la ơ đi âm nhau dân bù tô ye đa dư đô ân bi sa dư bi sa bi sa dơ dân mô chê đi dơ nam mô bồ chê pha đi bi sa dơ dư lu vi lu li bồ la bơ la dơ ye đa thô chê đô ye la ơ đi âm nhau dân bù tô ye
大智多比萨斯比萨斯比萨斯南无揭谛娑南无波揭帕帝比萨斯耶卢比卢尼波那波那瑟伽多揭多耶阿那阿利昂耀赞布多耶大智多恩比萨斯比萨斯比萨斯南无揭谛娑南无波揭帕帝比萨斯耶卢比卢尼波那波那瑟耶伽多揭多耶阿那阿利昂耀赞布多耶大智多比萨斯比萨斯比萨斯南无揭谛娑南无波揭帕帝比萨斯耶卢比卢尼波那波那瑟伽多揭多耶阿那阿利昂耀赞布多耶大智多恩比萨斯比萨斯比萨斯南无揭谛娑南无波揭帕帝比萨斯耶卢比卢尼波那波那瑟耶伽多揭多耶阿那阿利昂耀赞布多耶大智多恩比萨斯比萨斯比萨斯南无揭谛娑南无波揭帕帝比萨斯耶卢比卢尼波那波那瑟伽多揭多耶阿那阿利昂耀赞布多耶大智多恩比萨斯比萨斯比萨斯南无揭谛娑南无波揭帕帝比萨斯耶卢比卢尼波那波那瑟耶伽多揭多耶阿那阿利昂耀赞布多耶大智多恩比萨斯比萨斯比萨斯南无揭谛娑南无波揭帕帝比萨斯耶卢比卢尼波那波那瑟伽多揭多耶阿那阿利昂耀赞布多耶大智多恩比萨斯比萨斯比萨斯南无揭谛娑南无波揭帕帝比萨斯耶卢比卢尼波那波那瑟耶伽多揭多耶阿那阿利昂耀赞布多耶大智多恩比萨斯比萨斯比萨斯南无揭谛娑南无波揭帕帝比萨斯耶卢比卢尼波那波那瑟伽多揭多耶阿那阿利昂耀赞布多耶大智多恩比萨斯比萨斯比萨斯南无揭谛娑南无波揭帕帝比萨斯耶卢比卢尼波那波那瑟耶伽多揭多耶阿那阿利昂耀赞布多耶大智多恩比萨斯比萨斯比萨斯南无揭谛娑南无波揭帕帝比萨斯耶卢比卢尼波那波那瑟伽多揭多耶阿那阿利昂耀赞布多耶大智多恩比萨斯比萨斯比萨斯南无揭谛娑南无波揭帕帝比萨斯耶卢比卢尼波那波那瑟耶伽多揭多耶阿那阿利昂耀赞布多耶大智多恩比萨斯比萨斯比萨斯南无揭谛娑南无波揭帕帝比萨斯耶卢比卢尼波那波那瑟伽多揭多耶阿那阿利昂耀赞布多耶大智多恩比萨斯比萨斯比萨斯南无揭谛娑南无波揭帕帝比萨斯耶卢比卢尼波那波那瑟耶伽多揭多耶阿那阿利昂耀赞布多耶
Ta chư đô vi sa sư vi sa vi sa sư nam mô chư đi sư nam mô bồ chư pha đi vi sa sư chư lu vi lu ni bồ la bơ la sư Ta thô chê đô ye ơ la ơ đi âm nhau dân bù tô ye Ta chư đô ân vi sa sư vi sa Bi sa sa san mo che di so nam mo bo che pa di bi sa sa yu lu bi lu li bo la pa la sa ye la do che do ye la u di san yo san bu do ye sa ju do bi sa su bi sa su Bi sa sa san mo che di so nam mo bo che pa di bi sa sa yu lu bi lu li bo la bơ la sơ đa đô chế đô ye ơ la ơ đi âm nhau dân bù đô ye đa chư đô ân bì sơ sư bì sơ bì sơ sơ dân mô chế đi sơ nam mô bô chế ba đi bì sơ sơ yu lu bì lu li bô la bơ la sơ ye đa đô chế đô ye ơ la ơ đi âm nhau dân bù đô ye Ta chư đô vi sa sư vi sa sư vi sa sư san mô chê đi sô nam mô bô chê pha đi vi sa sư yu lu vi lu li bô la bơ la sơ Ta thô chê đô ye ơ la ơ đi âm nhau san bù đô ye Ta chư đô vi sa sư vi sa sư Bi sa sa san mo che di so nam mo bo che pa di bi sa sa yu lu bi lu li bo la pa la sa ye la do che do ye ơ la ơ di san yo san bu do ye sa chư do vi sa sư vi sa sư Bi sa sa san mo che di so nam mo bo che pa di bi sa sa yu lu bi lu li bo la bơ la sơ đa thô chê đô ye ơ la ơ đi âm nhau dân bù đô ye đa chư đô ân bì sơ sư bì sơ bì sơ sơ dân mô chê đi sơ nam mô bô chê ba đi bì sơ sơ yu lu bì lu li bô la bơ la sơ ye đa thô chê đô ye ơ la ơ đi âm nhau dân bù đô ye Ta chư đô vi sa sư vi sa sư vi sa sư san mô chê đi sô nam mô bô chê pha đi vi sa sư yu lu vi lu li bô la bơ la sơ Ta thô chê đô ye ơ la ơ đi âm nhau san bù đô ye Ta chư đô vi sa sư vi sa sư Bi sa sa san mo che di so nam mo bo che pa di bi sa sa yu lu bi lu li bo la bơ la sa ye la do che do ye ơ la ơ di san yo san bu do ye sa chư do vi sa sư vi sa sư Bi sa sa san mo che di so nam mo bo che pa di bi sa sa yu lu bi lu li bo la bơ la sơ đa thô chê đô ye ơ la ơ đi âm nhau dân bù đô ye đa chư đô ân bì sơ sư bì sơ bì sơ sơ dân mô chê đi sơ nam mô bô chê ba đi bì sơ sơ yu lu bì lu li bô la bơ la sơ ye đa thô chê đô ye ơ la ơ đi âm nhau dân bù đô ye Ta chư đô vi sa sư vi sa sư vi sa sư san mô chê đi sô nam mô bô chê pha đi vi sa sư yu lu vi lu li bô la bơ la sơ đa thô chê đô ye ơ la ơ đi âm nhau san bù đô ye Ta chư đô vi sa sư vi sa sư
Bi da da dan mo je di do nam mo bo je pa ni bi da da yu lu bi lu bo la bo la da ye la do je do ye la di dan yo dan bu do ye da ju do bi da ju bi da bi da da dan mo je di do nam mo bo je pa ni bi da da yu lu bi lu ni bo la bơ la sợi đa đô chế đô ye la ơ đi âm nhau dân bù đô ye đa dư đô ân bì sơ dư bì sơ bì đa dư dân mô chế đi dô nam mô bô chế ba đi bì đa dư yu lu bì lu bô la bơ la sợi ye đa đô chế đô ye la ơ đi âm nhau dân bù đô ye đa dư đô bì sơ dư bì sơ bi da da dan mo je di do nam mo bo je pa di bi da da yu lu bi lu li bo la bo la se da do je do ye la u di am yo dan bu do ye da ju do an bi da du bi da bi da da dan mo je di do nam mo bo je pa di bi da da yu lu bi lu li bo la bơ la dơ ye la đô chế đô ye la ơ đi dân nhô dân bù đô ye ta dư đô vi dơ dư vi dơ bi dơ dơ dân mô chế đi dơ nam mô bô chế pha đi bi dơ dơ dư lu vi lu li bô la bơ la dơ đa đô chế đô ye la ơ đi dân nhô dân bù đô ye ta dư đô bi sa du bi sa bi sa du dan mo je di do nam mo bo je pa ni bi sa du yu lu bi lu bo la bo la du ye la do je do ye la u di dan yo dan bu do ye ta ju do bi sa du bi sa bi da da dan mo je di do nam mo bo je pa di bi da da yu lu bi lu li bo la bo la se da do je do ye la u di am yo dan bu do ye da ju do an bi da du bi da bi da da dan mo je di do nam mo bo je pa di bi da da yu lu bi lu li bo la bo la dơ ye la đô chế đô ye la ơ đi dân nhô dân bù đô ye ta dư đô vi dơ dư vi dơ bi dơ dơ dân mô chế đi dơ nam mô bô chế pha đi bi dơ dơ dư lu vi lu li bô la bơ la dơ đa đô chế đô ye la ơ đi âm nhô dân bù đô ye đa dư đô an bi sa dư bi sa bi sa dư dân mô chế đi dô nam mô bô chế pa đi bi sa dư yu lu bi lu li bô la bơ la dư ye đa đô chế đô ye la ơ đi âm nhô dân bù đô ye đa dư đô an bi sa dư bi sa bi da da dan mo je di do nam mo bo je pa di bi da da yu lu bi lu li bo la bo la se đa đô chế đô ye la ơ đi âm nhô dân bù đô ye đa dư đô an bi sa dư bi sa bi da da dan mo je di do nam mo bo je pa di bi da da yu lu bi lu li bo la bo la dơ ye đa đô chế đô ye la ơ đi âm nhô dân bù đô ye đa dư đô an bi sa dư bi sa bi da da dan mo je di do nam mo bo je pa di bi da da yu lu bi lu li bo la bo la se đa đô chế đô ye la ơ đi âm nhô dân bù đô ye đa dư đô an bi sa dư bi sa
bi sa sa san mo che di so nam mo bo che pa ni bi sa sa yu lu bi lu bo la pa la sa ye la do che do ye la e di san yo san bu do ye sa ju do bi sa sa bi sa sa bi sa sa san mo che di so nam mo bo che pa ni bi sa sa yu lu bi lu li bo la bơ la sợi đa đô chế đô ye la ơ đi âm nhau dân bù đô ye đa dư đô ân bì sơ dư bì sơ bì sơ sơ dân mô chế đi sơ nam mô bô chế ba đi bì sơ sơ yu lu bì lu bô la bơ la sợi ye đa đô chế đô ye la ơ đi âm nhau dân bù đô ye đa dư đô ân bì sơ dư bì sơ bi sa sa san mo che di so nam mo bo che pha di bi sa sa yu lu bi lu li bo la bo la sa da do che do ye la e di am yo san bu do ye da ju do an bi sa sa bi sa bi sa sa san mo che di so nam mo bo che pha di bi sa sa yu lu bi lu li bồ la bơ la sơ ye la đô chế đô ye la ơ đi thân nhô thân bù đô ye sa chư đô vi sơ sư vi sơ vi sa sơ thân mô chế đi sơ nam mô bồ chế pha đi vi sa sơ yu lu vi lu li bồ la bơ la sơ đa đô chế đô ye la ơ đi thân nhô thân bù đô ye sa chư đô ân bi sa sư bi sa bi sa sư san mô chế đi so nam mô bô chế pa ni bi sa sư yu lu bi lu li bô la bơ la sư ye la đô chế đô ye la ơ đi thân nhô thân bù đô ye sa chư đô bi sa sư bi sa bi sa sa san mô chế đi so nam mô bô chế pa ni bi sa sa yu lu bi lu li bô la bơ la sa đa đô chế đô ye la ơ đi âm nhau san bù đô ye đa dư đô an bi sa sa bi sa bi sa sa san mô chế đi so nam mô bô chế pa ni bi sa sa yu lu bi lu li bô la bơ la sơ ye đa đô chế đô ye la ơ đi âm nhau san bù đô ye đa dư đô bi sa sa bi sa bi sa sa san mô chế đi so nam mô bô chế pa ni bi sa sa yu lu bi lu li bô la bơ la sơ đa đô chế đô ye la ơ đi âm nhau san bù đô ye đa dư đô ân bi sa sư bi sa bi sa sư san mô chế đi so nam mô bô chế pa ni bi sa sư yu lu bi lu li bô la bơ la sơ ye đa đô chế đô ye la ơ đi âm nhau san bù đô ye đa dư đô bi sa sư bi sa bi sa sa san mô chế đi so nam mô bô chế pa ni bi sa sa yu lu bi lu li bô la bơ la sa đa đô chế đô ye la ơ đi âm nhau san bù đô ye đa dư đô an bi sa sa bi sa bi sa sa san mô chế đi so nam mô bô chế pa ni bi sa sa yu lu bi lu li bô la bơ la sơ ye đa đô chế đô ye la ơ đi âm nhau san bù đô ye đa dư đô bi sa sa bi sa bi sa sa san mô chế đi so nam mô bô chế pa ni bi sa sa yu lu bi lu li bô la bơ la sơ đa đô chế đô ye la ơ đi âm nhau san bù đô ye đa dư đô an bi sa sư bi sa bi sa sư san mô chế đi so nam mô bô chế pa ni bi sa sư yu lu bi lu li bô la bơ la
nam mô chế đi sơ nam mô bồ chế pha đi bi sa sơ di lu bi lu ni bồ la bơ la sơ đa tu chế độ ye la ư đi tâm nhau tâm bồ tổ ye đa chư tu an bi sa sơ bi sa bi sa sơ nam mô chế đi sơ nam mô bồ chế pha đi bi sa sơ di lu bi lu bồ la bơ la sơ ye đa tu chế độ ye la ư đi tâm nhau tâm bồ tổ ye đa chư tu an bi sa sơ bi sa bi sa sơ nam mô chế đi sơ nam mô bồ chế pha đi bi sa sơ di lu bi lu ni bồ la bơ la sơ đa tu chế độ ye la ư đi tâm nhau tâm bồ tổ ye đa chư tu an bi sa sơ bi sa bi sa sơ nam mô chế đi sơ nam mô bồ chế pha đi bi sa sơ di lu bi lu bồ la bơ la sơ ye đa tu chế độ ye la ư đi tâm nhau tâm bồ tổ ye đa chư tu an bi sa sơ bi sa bi sa sơ nam mô chế đi sơ nam mô bồ chế pha đi bi sa sơ di lu bi lu ni bồ la bơ la sơ đa tu chế độ ye la ư đi tâm nhau tâm bồ tổ ye đa chư tu an bi sa sơ bi sa bi sa sơ nam mô chế đi sơ nam mô bồ chế pha đi bi sa sơ di lu bi lu bồ la bơ la sơ ye đa tu chế độ ye la ư đi tâm nhau tâm bồ tổ ye đa chư tu an bi sa sơ bi sa bi sa sơ nam mô chế đi sơ nam mô bồ chế pha đi bi sa sơ di lu bi lu ni bồ la bơ la sơ đa tu chế độ ye la ư đi tâm nhau tâm bồ tổ ye đa chư tu an bi sa sơ bi sa bi sa sơ nam mô chế đi sơ nam mô bồ chế pha đi bi sa sơ di lu bi lu bồ la bơ la sơ ye đa tu chế độ ye la ư đi tâm nhau tâm bồ tổ ye đa chư tu an bi sa sơ bi sa bi sa sơ nam mô chế đi sơ nam mô bồ chế pha đi bi sa sơ di lu bi lu ni bồ la bơ la sơ đa tu chế độ ye la ư đi tâm nhau tâm bồ tổ ye đa chư tu an bi sa sơ bi sa bi sa sơ nam mô chế đi sơ nam mô bồ chế pha đi bi sa sơ di lu bi lu bồ la bơ la sơ ye đa tu chế độ ye la ư đi tâm nhau tâm bồ tổ ye đa chư tu an bi sa sơ bi sa bi sa sơ nam mô chế đi sơ nam mô bồ chế pha đi bi sa sơ di lu bi lu ni bồ la bơ la sơ đa tu chế độ ye la ư đi tâm nhau tâm bồ tổ ye đa chư tu an bi sa sơ bi sa bi sa sơ nam mô chế đi sơ nam mô bồ chế pha đi bi sa sơ di lu bi lu bồ la bơ la sơ ye đa tu chế độ ye la ư đi tâm nhau tâm bồ tổ ye đa chư tu an bi sa sơ bi sa bi sa sơ nam mô chế đi sơ nam mô bồ chế pha đi bi sa sơ di lu bi lu ni bồ la bơ la sơ đa tu chế độ ye la ư đi tâm nhau tâm bồ tổ ye đa chư tu an bi sa sơ bi sa bi sa sơ nam mô chế đi sơ nam mô bồ chế pha đi bi sa sơ di lu bi lu bồ la bơ la sơ ye đa tu chế độ ye la ư đi tâm nhau tâm bồ tổ ye đa chư tu an bi sa sơ bi sa bi sa sơ nam mô chế đi sơ nam mô bồ chế pha đi bi sa sơ di lu bi lu ni bồ la bơ la sơ
đa do chế độ ye la di tâm nhau tâm bồ đề ye đa chư đô an bi sa chư bi sa bi sa chư tâm mô chế di do nam mô bồ chế ba di bi sa chư yu lu bi lu bồ la bồ la chư ye đa do chế độ ye la di tâm nhau tâm bồ đề đa chư đô bi sa chư bi sa bi sa chư tâm mô chế di do nam mô bồ chế ba di bi sa chư yu lu bi lu li bồ la bồ la chư đa do chế độ ye la di tâm nhau tâm bồ đề ye đa chư đô bi sa chư bi sa bi sa chư tâm mô chế di do nam mô bồ chế ba di bi sa chư yu lu bi lu li bồ la bồ la chư ye đa do chế độ ye la di tâm nhau tâm bồ đề đa chư đô bi sa chư bi sa bi sa chư tâm mô chế di do nam mô bồ chế ba di bi sa chư yu lu bi lu li bồ la bồ la chư đa do chế độ ye la di tâm nhau tâm bồ đề ye đa chư đô bi sa chư bi sa bi sa chư tâm mô chế di do nam mô bồ chế ba di bi sa chư yu lu bi lu li bồ la bồ la chư ye đa do chế độ ye la di tâm nhau tâm bồ đề đa chư đô bi sa chư bi sa bi sa chư tâm mô chế di do nam mô bồ chế ba di bi sa chư yu lu bi lu li bồ la bồ la chư đa do chế độ ye la di tâm nhau tâm bồ đề ye đa chư đô bi sa chư bi sa bi sa chư tâm mô chế di do nam mô bồ chế ba di bi sa chư yu lu bi lu li bồ la bồ la chư ye đa do chế độ ye la di tâm nhau tâm bồ đề đa chư đô bi sa chư bi sa bi sa chư tâm mô chế di do nam mô bồ chế ba di bi sa chư yu lu bi lu li bồ la bồ la chư đa do chế độ ye la di tâm nhau tâm bồ đề ye đa chư đô bi sa chư bi sa bi sa chư tâm mô chế di do nam mô bồ chế ba di bi sa chư yu lu bi lu li bồ la bồ la chư ye đa do chế độ ye la di tâm nhau tâm bồ đề đa chư đô bi sa chư bi sa bi sa chư tâm mô chế di do nam mô bồ chế ba di bi sa chư yu lu bi lu li bồ la bồ la chư đa do chế độ ye la di tâm nhau tâm bồ đề đa chư đô bi sa chư bi sa bi sa chư tâm mô chế di do nam mô bồ chế ba di bi sa chư yu lu bi lu li bồ la bồ la chư ye đa do chế độ ye la di tâm nhau tâm bồ đề đa chư đô bi sa chư bi sa bi sa chư tâm mô chế di do nam mô bồ chế ba di bi sa chư yu lu bi lu li bồ la bồ la chư đa do chế độ ye la di tâm nhau tâm bồ đề đa chư đô bi sa chư bi sa bi sa chư tâm mô chế di do nam mô bồ chế ba di bi sa chư yu lu bi lu li bồ la bồ la chư ye đa do chế độ ye la di tâm nhau tâm bồ đề đa chư đô bi sa chư bi sa bi sa chư tâm mô chế di do nam mô bồ chế ba di bi sa chư yu lu bi lu li bồ la bồ la chư đa do chế độ ye la di tâm nhau tâm bồ đề đa chư đô bi sa chư bi sa
bi sa sa san mo che di so nam mo bo che pa ni bi sa sa yu lu bi lu bo la bo la sa ye la do che do ye la di san myo san bu do ye sa ju do bi sa sa bi sa sa bi sa sa san mo che di so nam mo bo che pa ni bi sa sa yu lu bi lu li bo la bo la sa đa do chế độ ye la di tâm nhau tâm bồ đề ye đa chư do an bi sa sư bi sa bi sa sư tâm mô chế di do nam mô bồ chế ba di bi sa sư yu lu bi lu bồ la bồ la sư ye đa do chế độ ye la di tâm nhau tâm bồ đề đa chư do bi sa sư bi sa bi sa sa san mo che di so nam mo bo che pa di bi sa sa yu lu bi lu li bo la bo la sa da do che do ye la di tam yo san bu do ye da chư do an bi sa sa bi sa bi sa sa san mo che di so nam mo bo che pa di bi sa sa yu lu bi lu li bồ la bơ la sơ ye la đô chế đô ye la ơ đi thân nhô thân bù đô ye sa chư đô vi sơ sư vi sơ sư vi sa sơ thân mô chế đi sơ nam mô bô chế pha đi vi sa sơ yu lu vi lu li bồ la bơ la sơ đa do chế độ ye la ơ đi tâm nhau san bồ đề ye đa chư đô an bi sa sư bi sa bi sa sư san mô chế đi do nam mô bồ chế pa ni bi sa sư yu lu bi lu li bồ la bơ la sư ye đa do chế độ ye la ơ đi tâm nhau san bồ đề ye đa chư đô an bi sa sư bi sa bi sa sư san mô chế đi do nam mô bồ chế pa ni bi sa sư yu lu bi lu li bồ la bơ la sư đa do chế độ ye la ơ đi tâm nhau san bồ đề ye đa chư đô an bi sa sư bi sa bi sa sư san mô chế đi do nam mô bồ chế pa ni bi sa sư yu lu bi lu li bồ la bơ la sư ye đa do chế độ ye la ơ đi tâm nhau san bồ đề ye đa chư đô an bi sa sư bi sa bi sa sư san mô chế đi do nam mô bồ chế pa ni bi sa sư yu lu bi lu li bồ la bơ la sơ đa do chế độ ye la ơ đi tâm nhau san bồ đề ye đa chư đô an bi sa sư bi sa bi sa sư san mô chế đi do nam mô bồ chế pa ni bi sa sư yu lu bi lu li bồ la bơ la sơ ye đa do chế độ ye la ơ đi tâm nhau san bồ đề ye đa chư đô an bi sa sư bi sa bi sa sư san mô chế đi do nam mô bồ chế pa ni bi sa sư yu lu bi lu li bồ la bơ la sơ đa do chế độ ye la ơ đi tâm nhau san bồ đề ye đa chư đô an bi sa sư bi sa bi sa sư san mô chế đi do nam mô bồ chế pa ni bi sa sư yu lu bi lu li bồ la bơ la sơ ye đa do chế độ ye la ơ đi tâm nhau san bồ đề ye đa chư đô an bi sa sư bi sa bi sa sư san mô chế đi do
Nam mô Bồ Tát Pháp Di Bì Tát Sư Di Lu Bi Lu Ni Bồ La Bơ La Sơ Đà Tô Chế Đô Ye La Ư Di Tâm Nhau Tâm Bồ Tô Ye Đà Sư Tô An Bì Sơ Sư Bì Sơ Bì Sơ Sơ Tâm Mô Chế Di Tô Nam mô Bồ Tát Pháp Di Bì Tát Sư Di Lu Bi Lu Ni Bồ La Bơ La Sơ Ye Đà Tô Chế Đô Ye La Ư Di Tâm Nhau Tâm Bồ Tô Ye Đà Sư Tô An Bì Sơ Sư Bì Sơ Bi sa sơ san mô chê đi sơ nam mô bô chê pha đi bi sa sơ di lu bi lu ni bô la bơ la sơ đà tô chê đô ye ơ la ơ đi âm nhau san bù tô ye đà sư tô an bi sa sư bi sa Bi sa sơ san mô chê đi sơ nam mô bô chê pha đi bi sa sơ di lu bi lu ni Bồ La Bơ La Sơ Ye Đà Tô Chế Đô Ye Ơ La Ơ Đi Tâm Nhau Tâm Bồ Tô Ye Đà Sư Tô Bì Sơ Sư Bì Sơ Bì Sơ Sơ Tâm Mô Chế Đi Sơ Nam Mô Bồ Chế Phá Đi Bì Sơ Sơ Sư Lu Bì Lu Ni Bồ La Bơ La Sơ Đà Tô Chế Đô Ye Ơ La Ơ Đi Tâm Nhau Tâm Bồ Tô Ye Đà Sư Tô An Bì Sơ Sư Bì Sơ Bì Sơ Sơ Tâm Mô Chế Đi Sơ Nam Mô Bồ Chế Phá Đi Bì Sơ Sơ Sư Lu Bì Lu Ni Bồ La Bơ La Sơ Ye Đà Tô Chế Đô Ye Ơ La Ơ Đi Tâm Nhau Tâm Bồ Tô Ye Đà Sư Tô An Bì Sơ Sư Bì Sơ Bi sa sơ san mô chê đi sơ nam mô bô chê pha đi bi sa sơ di lu bi lu ni bô la bơ la sơ đà tô chê đô ye ơ la ơ đi âm nhau san bù tô ye đà sư tô an bi sa sư bi sa Bi sa sơ san mô chê đi sơ nam mô bô chê pha đi bi sa sơ di lu bi lu ni Bồ La Bơ La Sơ Ye Đà Tô Chế Đô Ye Ơ La Ơ Đi Tâm Nhau Tâm Bồ Tô Ye Đà Sư Tô Bì Sơ Sư Bì Sơ Bì Sơ Sơ San Mô Chế Đi Sơ Nam Mô Bồ Chế Phá Đi Bì Sơ Sơ Sư Lu Bì Lu Ni Bồ La Bơ La Sơ Đà Tô Chế Đô Ye Ơ La Ơ Đi Tâm Nhau Tâm Bồ Tô Ye Đà Sư Tô An Bì Sơ Sư Bì Sơ Bì Sơ Sơ San Mô Chế Đi Sơ Nam Mô Bồ Chế Phá Đi Bì Sơ Sơ Sư Lu Bì Lu Ni Bồ La Bơ La Sơ Ye Đà Tô Chế Đô Ye Ơ La Ơ Đi Tâm Nhau Tâm Bồ Tô Ye Đà Sư Tô An Bì Sơ Sư Bì Sơ Bi sa sơ san mô chê đi sơ nam mô bô chê pha đi bi sa sơ di lu bi lu ni bô la bơ la sơ đà tô chê đô ye ơ la ơ đi âm nhau san bù tô ye đà sư tô an bi sa sư bi sa Bi sa sơ san mô chê đi sơ nam mô bô chê pha đi bi sa sơ di lu bi lu ni Bồ La Bơ La Sơ Ye Đà Tô Chế Đô Ye Ơ La Ơ Đi Tâm Nhau Tâm Bồ Tô Ye Đà Sư Tô Bì Sơ Sư Bì Sơ Bì Sơ Sơ San Mô Chế Đi Sơ Nam Mô Bồ Chế Phá Đi Bì Sơ Sơ Sư Lu Bì Lu Ni Bồ La Bơ La Sơ Đà Tô Chế Đô Ye Ơ La Ơ Đi Tâm Nhau Tâm Bồ Tô Ye Đà Sư Tô An Bì Sơ Sư Bì Sơ Bì Sơ Sơ San Mô Chế Đi Sơ Nam Mô Bồ Chế Phá Đi Bì Sơ Sơ Sư Lu Bì Lu Ni Bồ La Bơ La Sơ Ye Đà Tô Chế Đô Ye Ơ La Ơ Đi Tâm Nhau Tâm Bồ Tô Ye Đà Sư Tô An Bì Sơ Sư Bì Sơ Bi sa sơ san mô chê đi sơ nam mô bô chê pha đi bi sa sơ sư lu bi lu ni bô la bơ la sơ
đa do chế độ ye la di tâm nhau tâm bồ đề ye đa chư đô an bi sa chư bi sa bi sa chư tâm mô chế di do nam mô bồ chế ba di bi sa chư yu lu bi lu bồ la bồ la chư ye đa do chế độ ye la di tâm nhau tâm bồ đề đa chư đô bi sa chư bi sa bi sa chư tâm mô chế di do nam mô bồ chế ba di bi sa chư yu lu bi lu li bồ la bồ la chư đa do chế độ ye la di tâm nhau tâm bồ đề đa chư đô bi sa chư bi sa bi sa chư tâm mô chế di do nam mô bồ chế ba di bi sa chư yu lu bi lu li bồ la bồ la chư ye đa do chế độ ye la di tâm nhau tâm bồ đề đa chư đô bi sa chư bi sa bi sa chư tâm mô chế di do nam mô bồ chế ba di bi sa chư yu lu bi lu li bồ la bồ la chư đa do chế độ ye la di tâm nhau tâm bồ đề đa chư đô bi sa chư bi sa bi sa chư tâm mô chế di do nam mô bồ chế ba di bi sa chư yu lu bi lu li bồ la bồ la chư ye đa do chế độ ye la di tâm nhau tâm bồ đề đa chư đô bi sa chư bi sa bi sa chư tâm mô chế di do nam mô bồ chế ba di bi sa chư yu lu bi lu li bồ la bồ la chư đa do chế độ ye la di tâm nhau tâm bồ đề đa chư đô bi sa chư bi sa bi sa chư tâm mô chế di do nam mô bồ chế ba di bi sa chư yu lu bi lu li bồ la bồ la chư ye đa do chế độ ye la di tâm nhau tâm bồ đề đa chư đô bi sa chư bi sa bi sa chư tâm mô chế di do nam mô bồ chế ba di bi sa chư yu lu bi lu li đô mi ni đô bồ bi a mi đô si đâm bồ bi a mi ni bi sa lân di a mi ni đô bi sa lân đô chế mi ni chế chế nô chư đô cha li so pa nam mô a mi đô pa ye đô đô ye đô ye đô li ye đô mi ni đô bồ bi mi đô si đâm bồ bi a mi ni đô bi sa lân di a mi ni đô bi sa lân đô chế mi ni chế chế nô chư đô cha li thô chế đô ye đô đi ye đô mi ni đô bờ bi ơ mi ni đô di đan bờ bi ơ mi ni đô bi ra lân đi mi ni đô bi ra lân đô chế mi ni chế chế nô chế đô cha li so bờ nam mô ơ mi đô bờ ye đô đô chế đô ye đô đi ye đô mi ni đô bờ bi mi ni đô di đan bờ bi ơ mi ni đô bi ra lân đi ơ mi ni đô bi ra lân đô chế mi chế nô chư đô cha li so bơ nam mô a mi đô bơ ye đô đi ye đô a mi đi đô bơ bi a mi ni đô di đăng bơ bi a mi ni đô bi sa lân đi a mi ni đô bi sa lân đô chế mi ni chế nô chư đô cha li so bơ nam mô a mi đô bơ ye đô đô ye đô ye đô đi ye đô a mi ni đô bơ bi a mi ni si đăng bơ bi cha li do bơ nam mô a mi đô bơ ye đô đô ye đô ye đô đi ye đô a mi đô bơ bi a mi ni di đăng bơ bi a mi đô bi sa lân di a
cha cha na cha do cha li do ba mi do ba ya do do ya do ya do di ya do mi do ba mi ya mi di do si dan ba bi mi do bi sa lan di ya mi li do bi sa lan do che mi di cha cha na cha do cha li do ba na mo mi do ba ya do do ya do do di ya do mi di do ba bi ya mi li do si dan ba bi ya mi li do bi sa lan di ya mi li do bi sa lan do mi li cha cha na cha do cha li do ba na mi do ba ya do do ya do ya do di ya do mi li do ba bi ya mi li do si dan ba bi mi li do bi sa lan di ya mi li do bi sa lan do ya mi li cha cha na cha do cha li do ba na mi do ba ya do do ya do ya do di ya do mi li do ba bi ya mi li do si dan ba bi mi li do bi sa lan di ya mi li do bi sa lan do ya mi li cha cha na cha do cha li do ba na mo mi do ba ya do do ya do ya do ya do mi li do ba bi ya mi li do si dan ba bi ya mi li do bi sa lan di ya mi li do bi sa lan do ya mi li cha na cha do cha li do ba na mo mi do ba ya do do ya do ya do di ya do mi li do ba bi ya mi li si dan ba bi ya mi li do bi sa lan di ya mi li do bi sa lan do ya mi li cha cha do ba mi do ba ya do do ya do ya do di ya do mi li do ba bi ya mi li do si dan ba bi mi li do bi sa lan di ya mi li do bi sa lan do ya mi li cha cha na cha do cha li do ba mi do ba ya do do ya do ya do di ya do mi li do ba bi ya mi li do si dan ba bi ya mi li do bi sa lan di ya mi li do bi sa lan do ya mi li cha na cha do cha li do ba mi do ba ya do do ya do ya do di ya do mi li do ba bi ya mi li si dan ba bi ya mi li do bi sa lan di ya mi li do bi sa lan do ya mi li cha na cha do cha li do ba na mo mi do ba ya do do ya do ya mi li do ba bi ya mi li do si dan ba bi ya mi li do bi sa lan di ya mi li do bi sa lan do che mi ni che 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 do cha li so ba na mo a mi do pa ye do do che do ye do di ye do a mi li do ba bi ya mi li do si dan ba bi ya mi li do bi sa lan di ya mi li do bi sa lan do che mi ni che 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 do cha li so ba na mo a mi do ba ye do do che do ye do di ye do a mi li do ba bi ya mi li do si dan ba bi mi li do bi sa lan di ya mi li do bi sa lan do che mi ni che che no che do cha li so ba na mo a mi do ba ye do do che do ye do di ye do a mi li do ba bi mi li do si dan ba bi ya mi li do bi sa lan di ya mi li do bi sa lan do che mi ni che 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 do cha li so ba na mi do ba ye do do che do ye do di ye do a mi li do ba bi ya mi li do si dan ba bi mi do bi sa lan di ya mi li do bi sa lan do che mi ni che che no che do cha li so ba na mo mi do ba ye do do che do ye do di ye do mi li do ba bi ya mi li do si dan ba bi ya mi li do bi sa lan di ya mi li do bi sa lan do che mi ni che che no che do cha li so ba na mo mi do ba ye do do che do ye mi li do ba bi ya mi li do si dan ba bi ya mi li do bi sa lan di ya mi li do bi sa lan do che mi ni che che no che do cha li so ba na mo mi do ba ya do do che do do di ya do mi li do ba bi ya mi li do si dan ba bi ya mi li do bi sa lan di ya mi li do bi sa lan do che mi ni cha do
cha li đồ bơ ô a mi đồ bơ ye đồ đô chê đô ye đồ đi ye đô a mi li đô bơ bi a mi li đô di đơn mơ bi a mi li đô bi sa lân di a mi li đô bi sa lân đô đi chê chê nô chê đô cha li đồ bơ nam mô a mi đồ bơ ye đồ đô chê đô ye đồ đi ye đô a mi li đô bơ bi a mi li si đơn mơ bi a mi li đô bi sa lân di a mi li đô bi sa lân đô chê mi ni chê chê nô chê đô cha li đồ bơ nam mô a mi đồ bơ ye đồ đô chê đô ye đồ đi ye đô mi đô bơ bi a mi li đô si đơn mơ bi a mi li đô bi sa lân di a mi li đô bi sa lân đô chê mi chê chê nô chê đô cha li đồ bơ nam mô a mi đồ bơ ye đồ đô chê đô ye đồ đi ye đô a mi li đô bơ bi a mi li đô si đơn mơ bi ra lần đi a mi li đô bi ra lần đô chê mi chê chê nô chê đô cha li đồ bơ nam mô a mi đô bơ ye đô đô chê đô đô đi ye đô a mi li đô bơ bi a mi li đô si đơn bơ bi a mi li đô bi ra lần đi a mi li đô bi ra lần đô chê mi chê chê nô đô cha li đô bơ nam mô a mi đô bơ ye đô đô chê đô ye đô đi ye đô mi li đô bơ bi a mi li đô di đơn bơ bi mi li đô bi sa lân di a mi li đô bi sa lân đô chê mi li chê chê nô chê đô cha li đô bơ nam mô a mi đô bơ ye đô đô chê đô đi ye đô a mi li đô bơ bi a mi li đô di đơn bơ bi a mi li đô bi sa lân di a mi li đô bi sa lân đô chê mi li chê nô chê đô cha li đô bơ nam mô a mi đô bơ ye đô đô chê đô ye đô đi ye đô a mi li đô bơ bi a mi li đô si đơn bơ bi a mi li đô lân di a mi li đô bi sa lân đô chê mi li chê nô chê đô cha li đô bơ nam mô a mi đô bơ ye đô đô chê đô đô đi ye đô a mi li đô bơ bi a mi li đô si đơn bơ bi a mi li đô bi sa lân di a mi li đô bi sa lân đô chê mi li chê chê so ba na mo a mi do ba ye do do che do ye do di ye do a mi li do ba bi a mi li do si đơn bơ bi mi li do bi sa lân di a mi li do bi sa lân do che mi ni che che no che do cha li so ba na mo a mi do ba ye đô ye đô đi ye đô a mi li đô bơ bi a mi li đô di đơn bơ bi a mi li đô bi sa lân di a mi li đô bi sa lân đô chê mi ni chê chê đô cha li so bơ nam mô a mi đô bơ ye đô đô chê đô ye đô đi ye đô a mi li đô bơ bi a mi li đô di đơn bơ bi a mi li bi sa lân di a mi li đô bi sa lân đô chê mi ni chê chê nô chê đô cha li đô bơ nam mô a mi đô bơ ye đô đô chê đô ye đô đi ye đô a mi li đô bơ bi mi đô si đơn bơ bi a mi li đô bi sa lân di a mi li đô bi sa lân đô chê mi ni chê chê nô chê đô cha li đô bơ nam mô a mi đô bơ đô chê đô ye đô đi ye đô a mi li đô bơ bi a mi li đô si đơn bơ bi a mi li đô bi sa lân di a mi li sa lân đô chê mi ni chê chê nô chê đô cha li đô bơ nam mô a mi đô bơ ye đô đô chê đô ye đô đi ye đô mi li đô bơ bi a mi li đô si đơn bơ bi a mi li đô bi sa lân di a mi li đô ya lân đô chê mi ni chê chê nô chê đô cha li đô bơ nam mô a mi đô bơ ye đô đô chê đô ye đô đi ye đô mi li đô bơ bi a mi li đô si đơn bơ bi a mi li đô bi sa lân di a mi li đô chê chê nô chê đô cha li đô bơ nam mô a mi đô bơ ye đô đô chê đô ye đô đi ye đô a mi li đô bơ bi a mi li đô si đơn bơ bi a mi li bi sa lân di a mi li đô bi sa lân đô chê mi ni chê chê nô chê đô cha li đô bơ nam mô a mi đô bơ ye đô đô chê đô ye đô đi ye đô a mi li đô bơ bi mi đô di
ni ni chê chê no chê đô cha li so bơ lô mi đô bơ yê đô tô chê đô yê đô đi yê đô a mi li đô bơ bi a mi li đô si đăn bơ bi bi sa lân đi a mi li đô bi sa lân đô chê mi ni chê chê no chê đô cha li so bơ nô mô mi đô bơ yê đô tô chê đô yê đô đi yê đô a mi li đô bơ bi a mi li đô bi a mi li đô bi sa lân đi a mi li đô bi sa lân đô chê mi ni chê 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 đô cha li so bơ nô mô mi đô bơ yê đô tô chê đô yê đô đi yê đô a mi ni đô bơ bi a mi ni đô si đân bơ bi a mi ni đô lân đi a mi li đô bi sa lân đô chê mi ni chê chê nô chê đô cha li so bơ nô mô mi đô bơ yê đô tô chê đô đô đi yê đô mi ni đô bơ bi a mi ni đô si đân bơ bi a mi ni đô bi sa lân đi a mi ni đô bi sa lân đô chê mi ni chê chê đô cha li so bơ nô mi đô bơ yê đô tô chê đô yê đô đi yê đô mi ni đô bơ bi a mi ni đô si đân bơ bi a mi ni đô mi ni đô bi sa lân đô chê mi ni chê chê nô chê đô cha li so bơ nam mô a mi đô bơ yê đô tô chê đô yê đô đi yê đô mi ni đô bơ bi hi đô si đan bơ bi a mi li đô bi sa lân đi a mi li đô bi sa lân đô chê mi ni chê chê nô chê đô cha li so bơ nam mô a mi đô bơ yê đô tô chê đô yê đô đi yê đô mi li đô bơ bi ni đô si đăng bơ bi ở mi li đô bi sa lân đi ở mi li đô bi sa lân đô mi ni chê chê nô chê đô cha li so bơ nam mô a mi đô bơ yê đô tô chê đô yê đô đi yê đô mi li đô bơ bi ở mi li đô si đăng bơ bi ở mi li bi sa lân đi ở mi li đô bi sa lân đô chê mi ni chê chê nô chê đô cha li so bơ Page 51. Yeah, 我的脚也显示不好的。
Sing before Shirley. Nam mô A Di Đà Phật. Yeah.